Assalamualaikum. Buat kalian yang saat ini batuknya tuh nggak sembuh-sembuh dan banyak lendir di tenggorokan, dada, dan juga paru-paru, cobain minum Tisanti ini tiap hari di pagi hari saat perut kosong minimal 7 hari. Nah, untuk bahan-bahannya kalian bisa menggunakan sejempol jahe, 5 bunga cengkeh, 2 lembar daun salam, lalu kalian seduh dengan air panas dan tunggu hingga hangat baru diminum. Oh ya, kalian juga bisa merebus semua bahan-bahan ini dengan api kecil selama 15 menit ya. Nah, kalian tahu nggak sih kalau daun salam itu secara khusus digunakan untuk mengatasi gangguan di saluran pernafasan, mulai dari demam, batuk, flu, bronkitis, ataupun asma. Karena daun salam itu sendiri banyak mengandung antioksidan, antimikroba, termasuk juga antivirus, dan penguat imunitas.